most beautiful lady I know. You're everything I need and more. Kele plenty for the jam, oh. But me, I no dey see them, oh. Pay no attention, I free them, oh. Oh no. In my song, yeah. In the melody, I go sleep for cell. If loving you is a felony. Hey! God. What do you mean? Why you slap me? God, why you create me and Mumu together? Hey! You no get money, you dey look nyash. How you wan take make am? If you can't get money, wetin you wan come look? I no get money, I dey look nyash. I dey look nyash. You wey you no dey look nyash. What have you achieved? What do you have? Me, I achieve cultist. Me, I be cultist. You too dey talk. See, anyway, no too cap. I get deal for you. Update. See, we don be billionaire, but we no know. You have a deal for me. See, OGB, I don't want any issue with you. I don't want any problem with your business. I don't want your business. The last business you introduced me to, that was how I end up. See my face, slap. I don't want to do your business, please. You na olórí burúkú person na, you no be ọmọ ọgbọ́n. That day I just tell you simple something. Go achieve the soldier man, the bag. You go achieve am, come still dey look nyash for there. No be him dem catch you, carry you go barrack. Dem for never even release. Why dem even release you? I suppose carry you go make dem still punish you. You no sabi do street something. Say na like that dem take dey make am. Dangote wey be Dangote today, e don do based on one or two street. Asobi Cubana, e don achieve because before you come become who you be today. See, like I said, I don't want any business with you, but since you said I'm going to be rich, what is the business about? This deal just dey very simple. We go just dey import, dey export, dey three quarter. We go just dey export many many things. Very simple. Kele plenty for the jam, oh. But me, I no dey see them, oh. Pay no attention. Hey! Why you slap me again? Hi. Eh? Village people, why did you do this my innocent friend like this? This one can never make it. See, bros, this is the last opportunity for you. Let's do this deal. Eh. Let's do this deal. You go make am. Eh, no problem. I mean, I mean. No, we go. Thank you. 70 years old man. No be there na, see road. Oh, sorry. See road. Sorry, sorry. Hold on. Are you sure this business is a legit business? Oga, I say you go work. Ah. My John. John Baba. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Well done. No, I wan see me. Yes. Na we wan see you, sir. Ah. Yes, sir. Dem say una want to dey work with me. Yes, we want. Una want to dey work with me. Yes, yes, sir. We want to work with you, sir. Ah. Una know the kind work wey I dey do. Actually, I don't really know the kind of work. Sir, we know work. Yes, we know the work, sir. Una know the work wey I dey do. Yes, sir. Yes, sir. Wetin be your name? My name is Sabalo, sir. Sabalo. Yes, sir. You. Ah, my name na OGB Curtis go collect after I carry poto poto. Even from your name, person go know say dem no do baptism for you. Anything una name be, make e be, una no send. The only thing wey me I dey encourage for this life be say make young men dey hustle. Because all these young men, youths of these days, dem dey very lazy. Dem no wan work, but dem wan chop. You no understand? Yes, sir. Dem no wan hustle, but dem wan do dorime. No, dorime no be for lazy person. Na you must hustle. I dey encourage people wey dey hustle, people like una. Thank you very much, sir. So, excuse me. Hello, killer. Yes, killer, I dey hear you. Huh? Una don catch the guy carry my money. Una don catch am. No, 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 killer, no, no. Killer, no. No kill am o. No kill am o. Na my family member. Yes now. The guy na my first cousin, my first cousin. Blood, that would be. Ah, no, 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 no kill am, no kill am. See what you go do. Just cut two fingers. Cut two of him fingers, yes. So that next time you go dey feel all dey steal person money for this kind business. Just two fingers, Mona. Yes. Yes, I go take care of every other thing later. See wetin I dey talk? Una see wetin I dey talk? I never talk am finish, e don happen. Yes, sir. My family member, my cousin, first cousin, just as una come so, na so he come meet me. Say make I give am supply, make him go sell, make him make money. From my heart, my church mind, I carry give am. He carry my money run. He carry my money. That one good for person wey do good for person. Now I say make dem cut him two fingers. My cousin. Come imagine if na outsider carry my money run. Outsider like una. Just imagine wetin I go do. Baba, you go forgive us. We are your son. Because that kind thing, you see that way you talk now. I don't even know they call forgive because I no relate to Jesus. I just dey on my own. Jesus, as Jesus dey on him own, I dey on my own. You understand? But God no go let us see am. Amen. Now you see me? So wetin go happen now be this, as I talk, I go encourage you now. Una go hustle. Together we go make money. Una life go balance. You dey hear me so? Yes, sir. I go supply una. Once I supply una, anything una sell, no problem. The only thing be say na 2% be una percentage inside the money. Then una carry the remaining come give me as my money finish. Thank you, sir. I really appreciate the 2%. God bless you, sir. Your cut is gege. No problem. So, sorry, please don't be angry. I think I don't understand the 2%. You mean if you give us goods now, we go and sell the goods, now give you 98%, we'll share 2%? I no understand. That is not good for business. I can't do that business. Hey, where you? One more step from me, I will knock you nyash of gun for head. Mount! Hi. Hi. Shey you see wetin I dey tell you? Hi. I no believe am say this thing go happen again. Sir. Ha! Don, you dey talk, person waka comot when you dey talk. Ah, history wan repeat himself. Sorry, sir. I no believe say this thing go happen again. I no ever believe say history go repeat itself. Sule! The last time wey I dey talk, wey person try waka comot my front, wetin happen to the person? Don! We bury am alive. After wey I cut the head. Dey remember, I cut the head before I bury am alive. Ah, na him somebody, I dey talk to person. Person come dey, ah. Ah, Don, abeg. Salaba, abi Salaba, abi na dey call your name. Salaba. Sabalo. Sabalo. Sir. You wan make history repeat itself? No, sir. Na you use your hand say make history come repeat itself. No, sir. Hi. Don, Don, abeg, my chest, forgive am. You know we are your son. Sorry. May your soul rest in peace. I love you, brother. I'm not dead. I'm not dead. Rest in peace. I'm not dead, yes. I go pretend. Sorry, sir. I go pretend, you know why? Because today na Sunday, abi. Today na Sunday. I no dey like keep people on Sunday. Just wave your hand to heaven. Say, "Thank you, Jesus." Thank you, Jesus. Na Sunday wey e just be. Yeah. Wetin for happen for here? No ever for your life, you hear me? Yes, sir. No ever try am again for your life. Try dey talk, you waka comot for my front, you hear me? Dada. Dada! Supply. Una go. I mean, I no sabi look for person o. Na people dey look for me. Yes, sir. Yeah? No, I no sabi look. No worry. No greet me. Eh? Una just do well. Una just do well o. Thunder dey fire, e easy, e easy. Na you too, na last time dey follow come to dey talk anyhow. I don't understand. Who are you? Hey, hey. Point of correction, if I follow you do hook up, I no go pay you. If you no gree, you free dey go. In short, sha sha dey go. How far? I observe say una dey market one market. Shey the market still dey available? OGB, this girl look like a spy. You know all those people that used to spy people that now police will now arrest you. That is this girl. Na thunder go fire you and your market. One, two, three, four. Sha dey go your house. Sha sha dey go your house. Shey na go sell abi na no go sell? Eh. Eh, we go sell. Oya na. Why you dey do like Asi? Eh, I have my own too. I don't know if you want to buy. Oya na, bring am. Bring am. Why you dey do like this? No worry, I go patronize una. Eh. Oya na. Thank you. Oya na. This kpekus legit o. Hey. Put your money for pocket, make dem no see. Sorry, sorry, sorry. Hi! Who dey call me? All those my village people, dem wan bill me. Hello? Hello? Sabalo and cultist, abi wetin dem dey call you? Na Don dey talk. Na Don. Who dey call you? It's Don. Who is calling you? Don, Don Baba. Hello? Hello, hello? Hey, hey, make e no shock una. Make e no shock una say I get una number or I take get una number. Because even Angel Gabriel number, I get am. Wetin dey happen? E don be 2 days now, 48 hours wey una come collect market from me. Market, I no see. Money, I no see. People wey even come after una don come back again, come collect another set, dey bring money. What is going on? Where my money? Sabalo and cultists, where my money? Yeah, Don, actually, we just saw something. Hello, Don. Baba, ìgboro rẹ́rìn o. Wọn gbé wa débẹ̀ rárá. We never sell anything sell since we don dey sell. Street no smile. I no know the street wey una go wey no smile o. I no know the street wey una go wey no smile, because every other street wey other people go dey smile o. Make I remind una again. My name na Don. I be Google Map myself. I don tell una before and I don talk am again. Why did you tell him we did not say anything? You no be ọmọ ọgbọ́n, you no be street ni. Ah, Jesus, Jesus. God, why did you give me mumu friend? You no get sense. You no be ọmọ ọpẹ. We no go give chairman the money now. We no go give Don the money. You no know our address. You too, you know am. You know your family. Say you know say you don't know you. Hi, your cultist, we don achieve am. You are wise. You are wise. You know say I wise well well. You know wetin happen? Shebi you get idea say my landlord dey always disturb me for my house rent based on one or two kpolokpolo. Yeah, and you too sef, you no get na gate man that yeye house wey you dey say no be house. I go go pay my landlord. And my mama, you know say my mama dey ask me one money. I go give am from my own. Yes. Then your own, you go start to dey use am dey chop. In other news, you get one bad news wey I wan give you. Hook, one big nyash. Hey! You give nyash? Call me Igwe of nyashes. Hey! I go give you big nyash. But on one condition, you go gree make we start from your money. Since I will be staying in your house, we use your money to pay the house rent. You understand? Then we use my money to flex. Don't worry. Ah, oh, I feel like crying. Based on one or two kpolokpolo, make we first go buy food for mama put first. You go buy food before I go give you big nyash. Let's go and shop. Hey, you are my good friend. Hi. Yeah, I told you that we are a secret billionaire, but we don't know. I know now. Check me, check me. Hi. Sabalu, if I don chop finish, I go go see my landlord. Like, you pay the house rent, abi? See, like this, we don be billionaire, we no know. No wonder people just dey greet us in advance. That one, okay. Ah, OGB, OGB, OGB. How much be hook up? How much to carry you for one night? Make I put am for your body woto woto on a doggy smooth. Which kind hook up? Na this girl buy those goods from us now. Ah! Why you dey follow us up and down? You wan collect me? I no dey follow una o. Na my boss talk say he like the market wey he give me the last time. So I wan introduce my boss to you so that ẹ máa fi máa ṣe kí ẹ máa fi máa biza. Eh. Yes. Na thunder go fire that your boss. Ah, person wan buy goods for me, thunder fire am. Hope you get money. Who be that your boss? Ogun wan kill your boss? Who be your boss? No worry, see my boss. Swale. Ah, eskele bèbè tí ò lé bèbè. Iye o, iye o, iye o. Somebody, you see wetin you cause? Hey! You see life? You see life? Sir. I tell you that, see that thing wey I dey talk. Person go dey, e go nice. Dem go take advantage of am. If you no nice, dem go say you wicked. You see wetin my niceness don lead me to? People use my own money open canteen. Hmm? See chicken, see liver, see kidney. Wetin, abi wetin una dey eat so? Na goat meat. Oh, goat meat. Yes, sir. Goat. Yes, sir. You see how? Even me sef wey get the money no get, never eat goat meat. Una do well o. Sabalo, you see wetin I tell you? Right! Cultist and Sabalo, una do well. I call una, say where the market wey I give una to go sell for me. Wetin una tell me? Say the day no, wetin dem even talk that thing say, ah, the day no sweet, the street no dey smile. Sabalo talk am o. Street no dey smile, but una belle dey smile. Dey chop goat meat, dey chop chicken, dey chop open canteen with my money. Una see this girl wey una dey look so? I use am test una. Hey! See, make I tell una wetin una no know. Both the market wey I give una and the money wey una collect for the market, everything na my own. Because this girl so wey come buy the market, na my girl, na me she dey work for. Na me give am money to come buy the whole market for una hand to test una loyalty. But see where una loyalty land now. Eh? Goat meat. Na goat meat una dey loyal to instead of me. On top my own money. Sorry, sir. Una tell me say for 2 days now, say street no dey smile. See as una fail. Ah, una fail o, na F9, big one. Now una get so. No, na goat meat. Okay, na goat meat. Sir. Goat meat. No worry. I no chop, chop. Na you know say for Bible dem say last dinner, all those kind thing dey. Yes, sir. Una just dey chop am. Na last supper. The last supper na una chop so. If una no wan make this one be una last supper, every amount wey I give una of supply, I know. Cultist, where my money wey you dey owe me? Baba, I never touch am. Okay, never touch my money. I no be bad person. Oh, my money dey, give me my money. I'm very honest. You see am? Na people like you I like. You be good person o. Na this na useless person wey I dey follow. You no see na you dey cause all this. See the, and you know the funniest thing? Na you I dey see as the bad person. I dey think say na you dey spoil am. That's why they say. So na you dey spoil this person. No, no be me, sir. It's not me, sir. Oh, you don spoil this boy. No cry. See, see, you free. Just carry the whole food. Carry the whole food. Carry am go. Eh? You be my loyal boy from now. You dey hear me? Any problem wey you get, just come meet me. I'll give you more supply. Make you dey sell for me. Dey go, cultist. You free. You free. Yes. Sir. If I slap you, eh? Sorry, sir. 18 years go run comot for your age. Eh? Where my money, Sabalo? Sir, sir, you know the other time when we went to sell the goods, I was not hungry. So OGB now said we should use some of the money to buy food. So we bought food. Na him tell you. Yes, sir. Say make una buy food. Yes, sir. Him wey say make una buy food, na him money be this o. So who buy the food? You use my money to buy the food. Okay, okay. Na him tell you say make una use una money, your own money buy food. Yes, sir. Okay, okay. So where my money? I have some here in my pocket. You have some? You have some? If you fit pay some now, you go pay some later now. Where the some wey you get? Give me. Yeah! Ah! A friend is a friend in need o. Sabalo, you really help me. Thank for having you as a mumu friend. Ah, Sabalo, I don achieve your money. Sabalo, I don achieve your money. I fly crying for you. Iye be who? OGB! Wetin do am? Money no dey. Wetin do OGB? OGB don achieve. OGB don achieve my money. Ah! Sir. Small pikin never start market, he say gain don kill am. Sabalo. Sir. Sabalo. Yeah. Sabalo. Sir. How many times I call you? Three times. Sabalo. Sir. You know the luck wey you get? No, sir. I no know police station. Thank you very much, sir. So make your mind just calm down. I no dey go police station. I no dey report person to police. Thank you, sir. As a matter of fact, if police don try make person confess, the person no confess, dem dey bring the person come meet me. Thank you very much, sir. I sabi make people confess. Thank you very much, sir. You understand? Thank you, sir. You go learn new thing. Sir. Sabalo, you go learn new thing. Sir, I don't want to learn, please. Oya, just dey follow us. Sir. As I dey look you so, just dey march. March this guy like this. Yeah. Hey! Yeah! Go like this. I don die, I don die. No, you never die. You never die. I'll give you long rope. I never die. You never die. I'll give you long rope. I go make sure say you die well. Mona follow am. Tell this thing come fire. Yeah, uncle. All the rubbish. Yeah.